lamsoko jora Tripura news at the Mample night on Ita Hokda because ang tini sarik sanda jora fano tongmalia mafaika mandai Kairai Don Bosco school o jago sung khoroksa Phwrwngnai teacher bin kuktini sung bin sinmong na lainai lamsoko sarnot puilano Tripura news at the Mample Rwngnog lamsoko chini Don Bosco Rwngnog faimani bagai ani mungke Amit Debbarma ang khoroksa o Don Bosco Rwngnog ni Phwrwngnai sung saima sar o ya ro maidemik te kusuk maidemik oma haike amjumongo reman bisingo boma hai folmangka tiningka metalni 19 salmari abaka 24 tarik te tinini o salono sini Tripura Board of Secondary Education by saklajak TBS sini joto Rwngnog ni bthai abaka manmari tinino mankha ama haikano jehetu chini o Don Bosco Rwngnog bahaino TBS sini andro tongmabai tini chini Rwngnog ni bahaino sung result mankha result mamani yagulo sung saimankha taklai 100% 12 ba 100% madimigo ba 100% mankha thangnai bosoro hangkai madimigo 90% tai 12 ba 90% ta kichani bagai 100% thanglia phiaba taklai hingkai jotono 100% thangka abuni bagai ang black heno khatungkha te ang chini Rwngnog ni je taklai 10 te 12 amjungmung ruwe je pass khlaina rongno ang chini Rwngnog ni nginai ang borno khaka ham yafaro teba hambairnani muchungo ojorawo chini rungsrngnai rongno norok manmari kaham manai chini Rwngnog ni mukhang norok sungrukha teba kuchugo norok tishaka tai chini Principal Father Joel Ekano bahina pipeline hamba yafaro binti dulmani bisingtui tai jotto chini yo Don Bosco Rwngnog Phwrwngnai te Phwrwngnai jik songni bisingti khaino o result kaham ungkhana hani ang wansugo Tripura hastebo gobama Don Bosco branch tongo unka abone bisingo bo Don Bosco bisi bosoro omaike kusuk maidemik omaike mark tubu naji chini Tripura o total Don Bosco tongo 8 ni bisingo bebak Tripura budya abni bisingo CBH tongo Don Bosco Agartala Don Bosco Pathaliagat te Don Bosco Bajalbari o kaitam hangke CBSE te Don Bosco Mandai Don Bosco Novachodar Don Bosco Pitra Don Bosco Bisramganj te Don Bosco Herma o Don Bosco School kaiba hangke TBSE ni andaro sungtongo hangke sungnai na hangke TBSE ni andaro jotono tongphano bunior ni silai chi norka tekisa backward hai nukjago tangi hinmale oro blacken jungjal tongo agiroko jungjal ngai thangka ek somoyo jagane kagos mayange bilaike problem kha hazororo bilaikeno problem kha ba hai kabangma jungjal tongo asuk jungjal ni bisingti phano bilai challenges tamni bage hinmale Tripura hasin joto borokno saimano mandai ke kase bilai challenging jaga oro kabangma Rwngnog tongo variant tongo abke CBH school nini Sacred Heart tongo abo TBSC by Naikoljak tei tongo nini Manti Girls High School abo English medium no te mandai jo to school no English medium ngi thangka abon bising black and challenging tongo tamni bage hinmale manbare kahamanya hengkani naro sabo phai pori phainai jotono rangkhi bi basabutino poriru jotono nijin basano thinango borok kolok kotor samnani muchungo a bisingo phane black and challenging ni bisingo chini Rwngnog oba haike manmare kaham mankha tamni bage hinmale chini naharmung chung chrairongno kahamkai snamnani te thinango citizen kaham ungnani bagi chini Don Bosco Rwngnog sungnai neke saimano oro total porinai 700 থেকে 710 জন অবহাই সরাইটঙ্গো নার্সারি চিমি 12 জরা আবনি বিসিঙ্গো চাকরি খাইনি বসাবতি লেখাসি মানো খুব কম 100 জন ফানো কাগলাক চিকন মিকনি রেগা মাস্টার বা নিনি সিটি তিতি খাইনি আবা হেরমই 40 থেকে 50 জন আনি বসারক চাকরি খাইনি নgi মানানো তাকে বেবাক নর বিগ্রা বসামামাং কেবে কেবে বা মাংস ফালানি বসা কেবে কেবে বা আ ফালানি বসা কেবে কেবে বা চুরি মালা falani busa kebe kebe ba hajra khlani ni busa abo hakemang chino oro poriru aboni bagai rang pusawo bilai kheno norom nukjago chini oro nogo pornai nung bagai phiaba chini borom ganang principal fada joile ka bo bilai khe buju nor phi book check khainai mano maso sabor khariya guardian ok bilai kheno rang pusa krini buma bo hangai bilai khe maya ganang ang okok no chini Rwngnog rogo jepro guardian ok meeting go anga pro okok nang bar bar no masau chini srai rong jora jora ma phasong nornang kok kesana musung tamo chin Rwngnog ma phangthung tamo buni Rwngnog ni ma phangthung norok jora jora norok ni srai nor kisa
bujok di tei norok ni dukhu birmani kokno sawi khana re naidi ma naidi baba ang tamu khlai ang kunu khaja jaya nin baba kunu khaya hajra khlai no busuk kosto ke por return nung kha sidi abo haike judi bujok hangka ang kha khayo salsale osrani bukhawo hapnai phebachin tiprasar ka tamu nukja khangkai bilai maya ganang niji saya kare ningya kari phano khogoi buni yakni solok nawi phano basabutino pairu ngani ni o obap tam no hin nung basabutino phuju phurungi angkai basabuti baika saimana jani ma babu obap nei nung jasapana sanka kai buni yago rang solok nai phano pairu obap tam no hin chin tiprasar ma pasong buma bo phano je mitong nerok basarok no saya aboni bagai tamung thang srerok obap tam no hin bujia bial tam no hin bujia rang pusa kri tam no hin bujia aboni bagai noknu khungo baksa srerok buma bo phano jalaro tai oba haingino baksa addicted ngi thango jemani drugs amani aba hairogo tamni bagai hamle counseling kroi aboni bagai counseling bo bilai kheno nango te oba hakan singora counseling bo khai dungo ang nijeno khorso counselor ang bosrerno bujogo class khepro rogo oba haitangdi oba haingdi haingachi sanai aba hairok bujogo te aba hairok bujog mani bising tino kabang masra je hamirok kahamngai iko oba haike pass bo ngkha Don Bosco ko sudo rungsrung ma simida omo hai sujuro na bangma competition o kheladula omo hairo bokeda geda naji Don Bosco khoroksa bo borok bo Italy hani borok Italy hawa asani bo thithangka te bo bilai khena sikla sikli rongno chajago bongkha father of youth sunjago bo sikla siklong mafa aboni bagino sinio Don Bosco rungnogo sung bisi brum brum sungoro podri podonti sungoro batai mung khlayo rsabung batai musamung batai nini kok samung batai khela thumung batai abo haisinoro housewives botongo te club bahani sinoro tong nini literary club ko sing serno baki english kok sanana aboro phurungo nini sports club arko baki khela thangnani phurungo nini dance club arko baki masanani phurungo music club baki music tamnani aro phurungo science club podro pod club tong singoro te sin nahar mungta mongkai srairok lekhaporoni sathe sathe te alka jago bu chukthung tani bagi hinmale ang sanana muchung norun channel bisingti tabuk ni o dino lekha porbo simi singtai mai masalia ning lekha por jesapon krungai certificate yago tui tongfano ni talent kri hingkai alka samongo nung ringya hingkai nung bahika ranga jinai sorkan sakri simi asai tongo bengya abuni bagi singoro ni thungmung rchapmung musamung jo to kok samung batai podre pod batai no singoro tui sing phurngi tongo abuni bagi no tabuchinoro Don Bosco first volleyball tournament bahino ngi tongo final kok salo abekha robibaro final ngai je painai 20,000 rang manai te chenai 10,000 tai thato 5 ba 3,000 aba hai rog jagan nang wansugo aba ke sengkhai tongo tamni bage hinmale kabangma borok to lekha poro india abo norok bo saimano o lekha poro india phano baksa khelawo rungnai bo tongo musatani bo rungnai bo tongo rsapna krung bo tongo drawing khaine krung tongo kok sana krung tongo borok kok sana krung kha kok baisa thung masana krung kha masawi cha thung singtaw nugui tongo kabang masawi sai tongo rsabi sai tongo aba haisin nahar mung tongo jebo poranya phano bini je jago sugo bini je swar tongo je talent tongo a talent be bo chathung abuni chin kasan nahar mung abuni baga sing srai rokno lekha porani sathe sathe sing aba haiba haini sing phurngit lango hambai school ni rungsrungnai borom gonang sir Amit Debbarma bo sungno black ke nang kongman kok cycle an haka student rok sudo rungsrungma bai simi ye khela dula kabangma juda juda competition bai godalai tonga nango sung saimang ka thaijong sini tako khoro saitang ka tipra sarong bisingo kabangma rungsrungnai lekha pora manai rok kabangma kobun hamya bai godalai thango abo sung chrairong simi dus nang ko gya ma phasongwa a samungo kise chetri nanya nango busa school ma hokang ka bor thang thang be kaham chetri nanya nango omai kino tini ni salo madhyamik kusu madhyamik result lekha omai amju mongo kabang kaham performance to boy Don Bosco Rwngnog ni srungnai rok omai ki tifai kya phainai salo bo omai ki to borok performance kaham amju mong tui phainai Don Bosco Rwngnog mindai Kairai ke bo koroi gonang naya ka jottono no kaham facility kaham sep sap omhai rejago nai tungri tirpan news at ni monthly